jay si Chokangaw Barangay Tiagan San Emilio deti babae ket kumas may kasarkuman iti simbaan nabigbig daytoy nga ni Shirley Bumatnong an Avila daytoy ket tawid patapulok ket upat nga agnaed iti si Chokangaw Barangay Tiagan ngem daytoy ket nalaedda ditoy syudad Bigan no sa dino dati asawa namet nga ni Jan Garcia Avila tawid patapulok ket siyam na sawaan daytoy ket nagmaneho iti naglugar nga Rusi motorsiklo ket natnag iti mismo tipang iti mismo kalsada asakupen met laing iti nadakamat barangay namuan nga iti duwa ket pababadan paawid dagiti duwa ket nagakupay iti simbaan ket nagapen garoda kadati mismo lokasyon iti simang atanda ket nangato kiti pababan nawanan metten iti preno deti mismo motorsiklo abanag nga dagitoy ket natnagda iti tipang agsipuntan na unig daytoy agsipuntan na salatpay deti motorsiklo da idi matnagda dati babae so tinapakaruman arason metten iti nakatayan na luman pikasta dagitoy duwa ket sige damet nga narekobre dagitay residente iti mismo metlaeng barangay Tiagan nga manay taray daytoy iti hospital kang runan iti Kandon General Hospital hindi ti babae ket naideklara dead on arrival babae metten para asistar ni Dr. Jubal Shane Martin iti mismo panakataming dati biktima ng pagkasta dati mismo Mr. na si punta kasar David Garoda daytoy iti West ket dati kuma December 20 iso iti panagkasarda iti simbaan ket kasumetan nakamames iti pasamak kasibudmet ken dati mismo driver dati asawa nga ni Jan Garcia Avila dito'y maten nga talaga nga napukawan da iti dati preno agsipunta na nga to iti mismo dati paset iti sitio Kangaw agsipunta ore iti dadakkel nga lugan kang oran iti four wheels namuan tayo iti biyang iti investigador nga ni patrolman Climerson Bangawi talaga nga dayta ket accident prone area iso nga tintata iti biyang iti kapulisan nagtuloy na tamit iti investigasyon da kang oran iti napasama kag sipod na rumat investigation ket positibo ket nagkalimet dati dinakamat dati driver ken dati meten investigasyon ti kapulisan talaga nga nawanan daytoy iti preno iti motorsiklo da